Iga turvakaamera toimib vaikse tunnistajana, keda kurjategijad sageli tähele ei pane. Need elutud detektiivid jäädvustavad hetki, mida ei peaks enam kunagi nägema, pakkudes teralist pilguheitu saladustesse, mis muidu oleksid jäänud märkamata ning mille eest poleks keegi vastutanud. Number 10. Tina Louise Greer oli 32-aastane ema ja elas Gold Coast Enderlandis. Just temast sai Queenslandi kõige murettekitavama lahendamata juhtumi keskne isik. See oli 18. jaanuaril 2012, kui Tina viis oma teismelise tütre Lily ööseks sõbranna juurde ja suundus seejärel tagasi oma Beachmont Roadi koju. Ta oli hiljuti püüdnud lõpetada väga vägivaldse suhte oma partneri Leslie Grampy Shermani, tuntud ja kardetud Fink Outlaw Motorcycle Club liikmega. Sel päeval läks Tina teda külastama tema Clumberi kinnistule ning just sellest piirkonnast jäi ta lõpuks kadunuks. Tina ei läinud järgmisel päeval oma tütar pärast ööbimist järele tooma, mida peeti tema puhul ebatavaliseks. Pere lõi kiiresti häirekella, mis käivitas ulatusliku uurimise, mille keskmes oli Sherman. Kuid ta selgitas kiiresti, et Tina oli tema kinnistult 19. jaanuaril autoga lahkunud. See väide, kus Tina mahajäetud auto avastamisega Kuberneri tooli vaateplatvormil Spicer's Gapis puhastas ta kahtlustest. Piirkond, kus tema auto leiti, oli tupik tänav, mis möödus Shermani majast ja piirnes kõrvalise rahvuspargiga. Vaatamata ulatuslikule otsingule rahvuspargis jäi Tina kadunuks. Sherman jäi endiselt huviorbiiti, kuid ühtegi tõendit, mis seoks teda kuriteoga, ei olnud ilmnenud. Aastad möödusid ja Sherman, ainus nimepidi kahtlusalune, sattus 2018. aastal surmaga lõppenud autoõnnetusse. Tema surm raskendasi jõupingutusi välja selgitada, mis juhtus Tinaga või leida tema säilmeid. Hiljem viidati uurimistes väidetavale jälgimiskaamera salvestisele, mis viitas sellele, et Sherman oli Tinat jälitanud. Jussi valvekaamera tõendite kaasamine viis järelduseni, et mootorratturist poissõber võis Tinat vägivaldselt rünnata ja tema elu võtta. Kodulik juurdlus otsustas, et Sherman oli edukalt ohvri keha varjanud ja et ta võis olla ainus, kes teadis, kus Tina oli. Tänapäeval on Queenslandi politseiameti kaudu endiselt kehtiv $250,000 suurune preemia, mis julgustab kõiki, kellel on teavet Tina Greeri kadumise ja võimaliku mõrva kohta sellest teada andma. Tina kadumise tulemusena asutati Tina Greer Project, huvikaitseorganisatsioon, mis on pühendunud reageerimise parandamisele perevägivalla juhtumitele. 9. Sean Emma O'Callaghan oli Briti naine, kes sündis Swindonis, Wiltshire'is Inglismaal, kus ta veetis suure osa oma elust. Kahjuks sai just tema kodulinnast ka koht, kus ta kadus ja kus ta mõrvati. See keeruline punane niit saab alguse 2011. aasta 18. märtsi hilisõhtul, kui 22-aastane naine lahkus mugavast kodust, et minna õhtul linna peale. Seesama keeruline punane niit lõpeb 6 päeva hiljem tema surnukeha leidmisega. Nende kahe sündmuse vahel toimus jõhker kuritegu, mis röövis perekonnalt ja sõpradelt armastatud inimese. Sean oli elenil, kui ta lahkus oma kodust, mida ta jagas oma poissõbra Kevin Reapiga Swindoni vanalinna piirkonnas. Ta plaanis minna kohalikku Sujo ööklubisse, mis asus vaid 800 meetri kaugusel korterist. Pärast pidutsemisõhtut hakkas noor naine kodu poole tagasi minema, läbides sama 800 meetri pikkuse teekonna pealtnäha turvaliseks peetud naabruskonnas. Seda lõiku ääristasid turvakaamerad, mis salvestasid kaadrid Seani teekonna algusest ajatempli järgi 9. märtsi varahommikul kell 1:52. See jalutuskäik oleks pidanud võtma umbes 10 minutit. Pool tundi hiljem sai Kevin oma tüdruksõbralt teksti sõnumi, kuigi pole täpselt teada, mida ta ütles. Kella 9:45 hommikul polnud Sean ikka veel korterisse tagasi jõudnud, mispeale Kevin teatas tema kadumisest politseile, kes alustas kohe uurimist. Pärast Kevinile saadetud tekstisõnumite analüüsimist suutsid uurijad kindlaks teha, et need olid saadetud Saverneki metsapiirkonnast, mis asub nende kodust 12 miili kaugusel. Just see piirkond sai otsingute keskpunktiks. 20. märtsil, kui käivitati otsingu ja päästeoperatsioon, esitas kohalik politsei esimese avaliku pöördumise. Nad selgitasid ootamatu kadumisega seotud asjaolusid ja rõhutasid, et arvestades turvakaamera salvestiste ja tekstisõnumi vahelist aega, usutakse, et kadunud naine viidi sõidukiga sinna piirkonda.
2 päeva pärast otsingute algust liitus 400 vabatahtlikku ning annetused hakkasid laekuma, tagades, et juhtum püsiks avatuna ja aktiivsena. Uurijad vaatasid vahepeal läbi mitme tunni jagu valvekaamerate salvestisi ja märkasid rohelist Toyota Avensis taksot, mis oli piirkonnas, kust Sean kadus. Sõiduk seostati 47-aastase taksojuhi Christopher Halliwelliga. Pidades tema kohalolekut kahtlaseks, arreteeris politsei Swindoni elaniku pärast seda, kui nad olid ta üles leidnud Asda supermarketis. Samal ajal võeti ka tema takso ära ning sellest sai uurimises võtmetähtsusega tõend. Võimude arvates oli Halliwell röövinud Seani. See röömimisjuhtum muutus samal päeval mõrva uurimiseks, kui noore naise surnukeha leiti madalast hauast Uffingtonis, Oxfordshire'is. Kohtuarst arvas, et peavigastused võisid olla tema surma põhjuseks, kuid täpne kinnitus on veel tegemata. 26. märtsil 2011 esitati Christopher Halliwellile esimese astme mõrvasüüdistus ja ta ilmus esimest korda kohtu ette järgmisel aastal. Ta ei tunnistanud end süüdi Seani elu võtmises esitatud süüdistuses. Hiljem samal aastal ilmus ta Bristoli kroonkohtusse, seekord tunnistas ta end süüdi. Ta mõisteti seejärel eluks ajaks vangi ja pärast süü tunnistamist tuli välja, et kurjategija võis olla seotud ka teiste juhtumitega, sealhulgas 2007. aasta Becky Coden Edwardsi kadumisega. Kuid protseduuriliste vigade tõttu loeti kõik Halliwelli ülestunnistused lubamatuks. Mitmeid teisi juhtumeid vaadati hiljem uuesti üle Halliwelli võimaliku seotuse vaatenurgast, sealhulgas Sally Ann Johnny ja Claudia Lawrence'i kadumised. Sean O'Callaghan'i traagiline lõpp ja sellele järgnenud uurimine võimaldasid liiguskaitseorganitel saada uue vaatenurga teatud lahendamata juhtumitele, võimalusega need lõpuks lahendada. Lähedased on samuti hakanud nõudma seaduste ja turvakontrollide karmistamist erasõiduteenuste juhtide suhtes, et takistada kurjategijatel ligipääsu võimalikele ohvritele. 8. Aisling Murphy sündis 1998. aastal juulis, olles 3 lapsest noorim. Tal oli vanem vend ja vanem õde. Ta kasvas üles Blue Balli lähedal, mis asub Tullamorest edelas. Aastad 2011 kuni 2017 keskendus ta oma õpingutele, mis toimusid Sacred Heart Schoolis. Aastal 21 lõpetas ta Mary Immaculate College'i, omandades bakalaureusekraadi algõpetuse erialal. Samaan aastal alustas ta tööd Douro algkoolis asendusõpetajana. Hiljem samal aastal sai ta täiskohaga töökoha, kus ta õpetas 1. klassi õpilasi. 2022. aastaks oli Aisling 23-aastane, oli oma poissõbra Ryan Casey'ga 5 aastat koos olnud ja paaril olid plaanid abielluda. Kuid selle aasta alguses kustutati need plaanid järsult, kui noor õpetajaks pürgiv Aisling sai surmava rünnaku ohvriks. Oli 12. jaanuar umbes kell 2:30 pärastlõunal, kui Aisling lõpetas töö ja pakkis päevaks asjad kokku. Cooley valvekaamerad jäädvustasid ta parklas kell 2:37 pärastlõunal, kui ta liikus oma punase Seat Cordova poole. Ta istus oma autosse ja sõitis mööda N52 maanteed Grand Canali lähedal. Ta lahkus jalgsi parklast, kandes valget T-särki, tumesinist jopet, tumesiniseid retuuse ja roosat villast mütsi pruuni tutiga. Tal oli käel ka Fitbit nutikell, mis oli ühendatud tema nutitelefoniga. Nende seadmete andmed näitasid, et Aisling liikus mööda kanalit Digby silla poole umbes kell 14:51. Ja 4 minutit hiljem jäi ta turvakaamera lindile, kõndides samas suunas. Ja see oli viimane kord, kui teda elusana nähti. Tema edasisi liikumisi sai hiljem jälgida ainult tema seadmete kaudu, mis näitasid, et ta ületas Digby silla kell 3:16 pärastlõunal. Enne kui ta suundus tagasi Dangiani tee parklasse. Ta kõndis mitu minutit ühtlases tempos kuni kell 3:21 pärastlõunal, mil Fitbiti jälgijas registreeriti kaootiline muutus. Kõikumised viitasid sellele, et toimus midagi ettearvamatut, mida uurijad pidasid vägivaldseks rünnakuks. Aislingi aktiivsusmonitor salvestas tema langeva pulssi kell 3:27, enne kui see peatus kell 3:31 pärastlõunal. Ja selle aja jooksul möödusid 2 jooksjat, kui nad märkasid hekkides mägijalgratast ja kraavis allpool sahisevaid hääli. Ja lähemalt vaadates nägid nad meest, kes seisis naise Aislingi kohal ja ründas teda teritatud noaga. 2 jooksjat jooksid abi kutsuma ja suutsid helistada Tullamori kardajaoskonda kell 3:34 pärastlõunal.
2 politseinikku saabusid 10 minutit hiljem, kuid selleks ajaks oli noor algkooliõpetaja oma vigastuste tagajärjel juba surnud. Kurjategija põgenes kiiresti, enne kui politsei sündmuskohale jõudis. Ja arvestades rünnaku jõhkrat iseloomu, lõi Garda jaoskonnas uurimisstaabi, kuhu määrati uurimisele üle 50 politseiniku. Valvkaamerate salvestised ja pealtnägijate ütlused osutusid selle kuriteo eest vastutava isiku tabamisel otsustavaks. Järelevalvekaamerad salvestasid video mehest, kes sõitis sündmuskoha läheduses rohelise Falcon Storm mägijalgrattaga. See oli seesama jalgratas, mis kuriteopaigale maha jäeti. Kui ta põgenes, tuvastati isik peagi kui 31-aastane Joseph Buska, kes elas külas nimega McClough. Tal polnud varasemaid süüdimõistvaid kohtuotsuseid vägivallakuritegude eest, kuigi ta oli huvipakkuva isikuna kirjas 2 teise naiste vastu toime pandud rünnaku puhul. Alea Lisena määrati talle ka katseaeg. Tema kohtuprotsess algas 2023. aasta lõpus, aasta pärast vägivaldset tapmist, ja ta ei tunnistanud end süüdi, kuid turvakaamerate salvestised ning väidetav ülestunnistus haiglas, kus teda raviti näol olevate kaitsekriimustuste tõttu, töötasid tema kahjuks. Talle mõisteti sama aasta novembris eluaegne vangistus. Number 7. Murretu hing kõige hoolivama südamega, imeline naer ja säravad silmad. Need olid sõnad, millega Zara Alina lähedased teda kirjeldasid. Zara aitas Ühendkuningriigis põgenikke ümber asustada. Ta hoolitses ka oma haige ema ja vanaema eest, pühendades aega ja vaeva, et nad oleksid hästi hoitud ja armastatud. See juhtus 22. aastal, kui 35-aastane Zara Alina oli just alustanud tööd Royal Courts of Justice'is, silmad seatud oma suurimate unistuste täitmisele. Zara Alinal oli kogu plaan paigas, osta oma kodu, leida see õige mees, elama asuda ja saada 2 last. Tulevik paistis helge, kuid 26. juuni varahommikul neelas need plaanid endasse traagiline sündmus. See oli veidi pärast 2:30 öösel, kui Zara Alina leiti elu ja surma piiril kõnniteel, vaid lühikese maa kaugusel oma kodust Ilfordis, Ida-Londonis. Tema isiklikud asjad olid laiali pillutud Cranbrook Roadil ning teda oli rängalt rünnatud. Ta leidis üks naine, kes teavitas kiiresti võimejuhtunust. Oodates kiirabi saabumist, tegi pealtnägija elustamist, hoides Zarat elus kuni abi saabumiseni. Ta viidi haiglasse, kus talle anti kiiret abi. Kahjuks olid tema vigastused liiga rasked ja ta suri hiljem samal hommikul. Oli selge, et Zara oli olnud surmava rünnaku ohver ning aeg oli ülioluline, kui võimud tahtsid tema ründaja tabada. Uurijad alustasid kohe ulatuslikku uurimiskampaaniat piirkonnas, kus ta leiti ning pöördusid lähedal asuvate valvekaamerate salvestiste poole, et jälgida nii tema kui ka tema ründajate viimaseid teadolevaid liikumisi. Valvekaamerate ajajoon algab selle hommiku kell 2, kui Zara lahkus Peatänava ääres asuvast baarist Ilfordi raudteejaama lähedal. Kaamerad jäädvustasid, kuidas Zara liikus Cranbrook Roadi Valentine's Party suunas. 17 minuti pärast kõndimist ja vaid lühikese maa kaugusel oma kodust ründas Zarat ja tungis talle kallale üks mees. Uurijad mõistsid, et videos nähtud mees oli seesama, kes lahkus samast baarist vaid hetked pärast Zara lahkumist. Selgus, et see isik oli baarist välja visatud, kuna ta ahistas töötajaid. Järelevalvekaamerad salvestasid tema edasised liikumised pärast baari lahkumist. Teda nähti lähenemas mitmele naisele, neid jälitamas ja ahistamas Cranbrook Roadin. Üks neist naistest oli Zara, kellest sai lõpuks tema raevu sihtmärk. Ei läinud kaua, kuni uurijad mehe tuvastasid, peamiselt seetõttu, et oli just vanglast vabastatud. Jordan McSweeney vabastati 9 päeva varem pärast röövi eest vanglas viibimist ning enne mõrva tehti katseid teda vanglasse tagasi saata, viidates sellele, et teda poleks pidanud vabastama. Metropolitani politsei viis läbi sisekontrolli, mis tuvastas, et McSweeney oli 28 korral süüdi mõistetud 68 kuriteo eest. Ta oli olnud vanglas 9 erineval korral ning tal oli vägivaldne minevik, väärkohtlemise juhtumid ja tema nimele oli väljastatud lähenemiskeelde. Tema vabastamisele sel aastal seati tingimused, sealhulgas nõustamine ja kohustus regulaarselt ametivõimudele ette kanda. 4 päeva enne Zara tapmist oli tõstatatud mure, et McSweeney ei olnud 2 korral nendele kohtumistele ilmunud.
Pärast kahtlusaluse tuvastamist ta arreteeriti ning 18. novembril samal aastal ilmus ta Old Bailey kohtusse videosilla kaudu, tunnistas süüd ja tunnistas end süüdi, mille tulemusena mõisteti talle eluaegne vanglakaristus. 6. Elaine O'Hare sündis Dublinis 1976 aastal, kus ta õppis Püha Joosepi Clooney keskkoolis. Väidetavalt kiusati teda kooli ajal, mis põhjustas talle teismeeas vaimse tervise probleeme. Ja selle tõttu saadeti ta sageli psühhiaatrilisele ravile, kus teda raviti depressiooni ja piiripealse isiksushäire tõttu. Elaine kannatas ka mitmete füüsiliste terviseprobleemide all, sealhulgas astma ja diabeedi tõttu. 2005. aastal kolis Elaine oma perekodust Killinis ära ja elas Black Rocki korteris, enne kui suutis endale lubada elamispinda Stepaside'is. Selleks ajaks oli Elaine paljudest oma probleemidest üle saanud ja tema tulevik paistis lootustandev. Elaine alustas tööd lastehoiuabilisena ja töötas aeg-ajalt osalise tööajaga Black Rockis. Samal ajal käis Elaine õhtukoolis, lootes saada Montessori õpetajaks. See süsteem, mis seni töötas, kukkus aga kokku aastal 2012, kui Elaine kadus oma kodust. Ekslikult arvati, et ta jäi kadunuks vabatahtlikuna purjelaevade võistlustel, kuid tema kott, käekott, mobiiltelefon ja turvakaamera salvestised viitasid millelegi muule. Turvakaamera salvestised näitasid, kuidas 36-aastane iirlanna Elaine lahkus oma kodust selle aasta 22. augustil teise mobiiltelefoniga. See oleks tema eelviimane nähtud hetk. Shanganah Parkis Dunleary's märkas üks jooksja teda suundumas kalmistu poole, kuhu oli maetud tema ema. Möödujad kuulsid kalmistult valju naise nuttu, kuid ei olnud võimalik kinnitada, kas tegemist oli Elaine'iga või mitte, kuigi tema sõiduk leiti peagi pärast tema kadumist lähedalt. Arvestades vaimse tervise probleemide ajalugu ja sündmust ümbritsevaid asjaolusid, arvati, et ta kadus omal soovil. Juhtum jäi seejärel soiku ja liigume edasi 10. septembrini aastal 2013. Sel päeval märkasid 2 kalameest kotti, mis lebas Vartree veehoidla põhjas Wicklow krahvkonna lähedal. Nad tõid selle välja ja leidsid seest riideid, käeraudu, suutroppi ning käte ja jalgade kinnitused. Nad andsid esemed üle Garda jaoskonda, mis ajendas piirkonna edasist uurimist. Ja otsingu käigus leiti käerauad, võtmed, nahkmask, teritatud tera, võtmehoidja ja inhalaator. Võtmehoidjal oli Danzi poe lojaalsuskaart, mis avastati peagi, et see kuulus Elaine O'Harale. Järv kontrolliti samuti üle ning sealt leiti 2 Nokia telefoni, telefonide akud, retseptiprillid ja seljakott. Prillid vastasid andmetele, mis Elaine'il olid Specsaversi filiaalis registris. Vahepeal oli koeratreener mitu kuud samas piirkonnas oma koeri jalutanud, kui ühel augustikuul hakkas üks koertest aeg-ajalt kaduma ja tuli tagasi luudega. 13. septembril, 3 päeva pärast esemete koti leidmist, tõi see sama koer taas ühe luu, seekord koos riietega. Treener võttis ühendust maaomanikuga, olles mures, et tegu võib olla inimjäänustega. Seejärel viidi läbi täiendav otsing, mille käigus leiti veel fragmente, mis peagi kinnitati inimjäänusteks. Kambakaartide abil tuvastati kindlalt, et need kuulusid Elaine'ile. Oli selge, et ta oli olnud mõrva ohver. Järgnenud uurimine paljastas, et kadunud naisel oli internetisuhe profiiliga nimega Architect72. Arhitekt oli Graham Dwyer, kelle kohta politsei tuvastas, et oli Elaine'iga suhetes, mis hõlmasid mõlema poole vägivaldseid rollimänge. Nende suhe hakkas hääbuma umbes aastal 2010, kuid taaselustus järgmisel aastal, kui Dwyer võttis Elaine'iga ühendust ettemakstud telefonide kaudu, mis osutusid 2 Nokia telefoniks. Nende 2 seadme ning Elaine'i sülearvuti tõendite põhjal suutsid politseinikud saada loa Dwyeri kodu läbiotsimiseks, kus nad leidsid veel rohkem tõendeid, mis seostasid teda kuriteoga. See koos turvakaamera salvestisega, mis näitas, et kahtlusalune oli ohvrit tema korteris külastanud 9 korda, oli piisav arreteerimiseks. Pärast 11 aasta pikkus kohtuprotsesside, apellatsioonide ja vastuvõetamatuks tunnistatud tõendite jada mõisteti ta süüdi Elaine O'Hara elu lõpetamises ja talle määrati eluaegne vanglakaristus. Number 5. Kolledži viimase kursuse tudeng Samantha Lee Josephson sündis Princetonis, New Jersey's ja kasvas üles Robbinsville'is. Ta õppis Lõuna-Carolina ülikoolis, erialaks politoloogia, plaanides lõpetada õpingud aastaks 2019.
Ta sai stipendiumi Drexeli ülikooli õigusteaduskonda ning osalise stipendiumi Rutgersi ülikooli. Tal olid ambitsioonid tegeleda rahvusvahelise õigusega. Ta kuulus Alpha Gamma Delta naisüliõpilasorganisatsiooni ning õppis välismaal Barcelonas, külastades ka Madridi ja Pariisi. See juhtus 29. märtsil 2019, kui 21-aastane üritas lahkuda Columbia kesklinna Five Pointsi piirkonnast pärast õhtut sõpradega ning oli umbes 2 öösel. Kui ta lahkus Bird Dog baarist, olles tellinud Uberi sõidu. Baarist pärit valvekaamera salvestis jäädvustas hetke, kui must Chevrolet Impala peatus Samantha kõrval sel hommikul kell 2:09. Ja ta istus autosse, nagu ikka, kui tellitud Uber saabub, kuid see polnud tema Uber. Samantha ajas Chevrolet segamini oma koju sõiduga ja kui ta kord sellesse autosse sisenes, polnud enam võimalik välja saada. Juht aktiveeris lapselukud, mis tähendas, et uksi sai avada ainult väljaspoolt ja Samantha oli lõksus. Järgmisel päeval teatasid tema toakaaslased, kes muretsesid tema ohutuse pärast, et ta on kadunud. Mitte kaua pärast seda leiti New Zioni põllud surnukeha, mis kinnitati olevat kadunud naise oma. Järgnenud lahkamine näitas ohvri kehal mitmeid terariistaga tekitatud vigastusi. Ta sai hinnanguliselt 120 haava. Tõendid näitasid, et Samantha oli püüdnud end rünnaku eest kaitsta, kuna üks löökidest tabas tema pead. Tal olid vigastused koljule ja ajule. Tema unearter oli läbi torgatud ning tal oli veel mitu lõikehaava õlgadel, kaelal, torsol, seljal, kopsudel, jalal ja jalgadel. Kasutades röövimise jälgimiskaamera salvestisi, suutsid uurijad autoomaniku edukalt kindlaks teha. Nathaniel Rowland arreteeriti ning tema sõiduki läbiotsimisel leiti vedelpleegitaja, salvrätikud, klaasipuhastusvahend, Samantha mobiiltelefon ja palju tõendeid, mis olid maha jäetud. Ravanzi elukohast leiti puhastusvahendeid ja 2 terariista, millel oli samuti ohvri DNA. Proovid Rolandi küntealt viitasid samuti Samanthale. Ründajad süüdistati seejärel inimröövis ja tapmises ning talle keelduti kautšonit määramast. Tema kohtuprotsess algas 2021 aasta juulis, mille käigus prokurörid kutsusid tunnistajapingile 31 tunnistajat. Kaitse ei kutsunud ühtegi tunnistajat ja Roland ei andnud ütlusi. Ja nädal hiljem, pärast 1-tunnist arutelu, leidis vandekohus ta süüdi olevat ja mõistis talle eluaegse vangistuse. Number 4. Rootsi ajakirjanik ja mitmete uudisteväljaannete vabakutseline Kim Wall sündis ja kasvas üles Skåne maakonnas. 2013 aastal võitis ta ajakirjanduse tuleviku auhinna ja 2016 aastal digitaalse Hansel Media auhinna ning ta sai ka arvukalt stipendiume mitmetelt väljaannetelt, sealhulgas Pulitzeri kriisiuudiste keskuselt ja Ground Truth Projectilt. 2017 aastal korraldas ta intervjuu Taani ettevõtja Peter Madseniga ja oli elevil, et saab pardale tema kääbus allveelaevale UCUC-3 Nautilus. 2017 aasta 10. augustil jäädvustati see valvekaamera pilt, kus Kim seisab allveelaeva tornis pärast seda, kui ta oli just pardale astunud Taani Kööge lahes. Just see pilti asjaolu, et oli Madseniga koos, jäid viimaseks korraks, kui ajakirjaniku elusana nähti. Kimi töökaaslane Old Staub andis temast kadumisest teada pärast seda, kui Nautilus ei sildunud Kopenhaagenis. Marsti pärast seda päästeti Madsen veest ning Nautilus leiti järgmisel hommikul põhja vajununa. 21. augustil leidis jalgrattur rannale uhutud inimkeha torsod. Surnukeha lahkamine näitas, et ohvrid oli rünnatud mitme terava lõikevahendiga. Oktoobris avastati 2 kilekotti, mis sisaldasid veel inimjäänuseid, sealhulgas Kim Walli jäsemeid ja pead. Madsen arreteeriti tema kadumise kahtlusalusena ja ta väitis, et oli ajakirjaniku kaldale jätnud. Pärast jäänuste avastamist tunnistas ta siiski, et oli pärast pardal juhtunud õnnetust tema jäänused merre visanud. RZine uurimine paljastas kahtlusaluse arvutist videoid, kus naisi julmalt koheldi. Mõned neist sisaldasid väidetavat pea maha raiumist. Järgmisel aastal esitati Madsenile süüdistus tapmises ja surnukeha teotamises. Prokurörid süüdistasid teda Kimi piinamises enne tema tapmist ning aprilliks mõisteti ründaja süüdi kõigis talle esitatud süüdistustes ja talle määrati eluaegne vanglakaristus. 3. Annie Lee oli Yale'i ülikooli noorlõpetaja New Havenis, Connecticutis 2009. aastal. 24-aastane oli doktorant ülikooli farmakoloogia osakonnas.
Sel ajal oli ta kihlatud ja tema pulmad pidi toimuma vaid mõne päeva pärast, kui ta salapäraselt kadus. 8. septembril lahkus Annie oma korterist ja suundus Sterling Hall of Medicine'isse. Hiljem samal hommikul lahkus ta hoonest ja läks ülikooli uurimishoonesse, mis asub aadressil Amistad tänav 10. Ta jättis oma käekoti, mobiiltelefoni ja sularaha Sterlingi hoones asuvasse kontorisse ning sisenes uurimislaborisse veidi pärast kella 10 hommikul, nagu on näha hoone turvakaamera salvestisel. Kuid need kaamerad ei jäädvustanud kadunud naist hoonest lahkumas. Kell 21.00 samal õhtul hakkas üks tema 5 korterikaaslasest tema pärast muretsema, helistas politseisse ja teatas ta kadunuks. Uurijad sulgesid kohe kogu hoone pärast turvakaamerate salvestiste ülevaatamist, kus nad avastasid, et Annie polnud lahkunud. Nad otsisid läbi ülikooli linnaku, hooned, iga toa ja isegi Harvardi prügila, kus Yale'i prügi põletatakse. FBI, New Haven, politseiosakond ja osariigi politsei olid kõik otsingutesse kaasatud. Otsingud jätkusid mitu päeva kuni 13. septembrini Annie pulmapäevani. See oli pühapäev, kui võimud leidsid ja tõid ohvri surnukeha välja kaablikanalist, mis asus labori keldri seina sees. Tema vereplekilised riided leiti sama hoone laest. Kadunud isiku juhtum muutus mõrva uurimiseks. Kuna ülikooli linnakus pääses eri aladele ainult Yale'i ID-kaartidega, jõudsid õiguskaitseorganid järeldusele, et võõral oleks sellesse laborisse pääsemine liiga keeruline. Seetõttu hakkasid nad oma uurimist keskendama Yale'i töötajatele ja teistele tudengitele. 4 päeva hiljem arreteeris politsei 24-aastase laboritehniku nimega Raymond Clark, kes töötas samas hoones päeval, mil Annie kadus. Lõpuks sidus DNA-proov ta mõrvaga. Clark hoiti maksimaalse turvalisusega vanglas $3 miljoni suuruse kautšoni eest, kuni ta ootas Superior Courti ette astumist. Kohtuprotsess algas 2010 aasta jaanuaris, kus Clark ei tunnistanud end süüdi. Toimus veel mitu kohtuistungit, kus kahtlusalune kinnitas oma süütust. Kuid 2011 aasta märtsis tunnistas ta end mõrvas süüdi, vastutasuks 44-aastase vanglakaristuse eest. Number 2. Maria Marta Garcia Belsunce oli 50-aastane sotsioloog, kes töötas kadunud lastega tegeleva fondi juures. Ta oli olnud abiellus sama mehe Carlosega 31 aastat. See pikk abielu lõppes 27. oktoobril 2002. Tol pärastlõunal sisenes Carlos nende Carmel County Clubi koju, mis asus Buenos Airese jõukas piirkonnas ning leidis oma armastatud naise vannis teadvuseta. Carlos oli oma õemehe juures jalgpallimängu vaatamas, samal ajal kui Maria läks tennisevõistlusele. Kui ta leidis Maria vannist, näis, et naine oli pea ära löönud ning ta kutsus kiirabi. Kiirabi saabus sündmuskohale, kuid leidis, et Maria oli tegelikult surnud, mitte lihtsalt teadvuseta. Koduarsti raport näitas, et Maria oli saanud mittetraumaatilise südameseiskumise. Perekond nõustus sellega. Tema keha anti neile üle ning Maria maeti peaaegu 24 tundi pärast surma. Kuid politsei ei olnud kunagi majja uurimist läbi viima tulnud ja keegi polnud neid ka kutsunud. Nad arvasid, et Maria oli lihtsalt sattunud õnnetusse, kuid mitte kõik ei olnud selle seletusega nõus. Mõned pereliikmed arvasid, et oleks pidanud rohkem uurima, väites, et keegi võis majja sisse murda ja teda rünnata. Nad koostasid võimaliku teooria, mille kohaselt tema tennisevõistlus katkestati vihma tõttu varem ja tema ootamatu koju saabumine üllatas mõningaid vargaid, kes seejärel teda ründasid ja ta vaikima sundisid. Maria Casaven nõudis, et politsei uuriks asja edasi. Just tänu sellele nõudmisele avastati, et naise peas oli vähemalt 3 auku. Aukud, mis ei olnud kooskõlas kraani või segisti vastu pea löömisega. Marias säilmed eemaldati tema hauast 6 aega hiljem ning kohtuarstid avastasid tema peast 5 metalltükki ja märgistuse, mis viitas 6. olemasolule. Odune õnnetusjuhtum uuriti nüüd kui mõrva. Alguses pöördusid uurijad abikaasa Carlosi poole kui võimaliku kahtlusaluse või huviisiku poole. Tegelikult arreteeriti ta anti kohtu alla ja mõisteti kuriteos süüdi enne, kui koduste valvekaamerate abil tema süütus tõestati. Kaamerad salvestasid, kuidas Carlos naasis koju hilisel pärastlõunal pärast seda, kui Maria oli juba surnud, kinnitades, et ta ei olnud mõrvaga seotud. Kuriteos kasutatud relvaks tuvastati 32 kaliibriga revolver. Uurijatel oli ainult kaudseid tõendeid ega piisavalt, et juhtum lahendada.
alles 2018. aastal tabati lõpuks ründaja ning see oli tänu kogukonna valvekaamera süsteemile. Suletud alakaamerad jäädvustasid mehe nimega Nicolas Pacello, kes sõitis toon pärastlõunal hilja Country Clubi territooriumilt välja. Ja selleks ajaks, kui see avastus tehti, oli ta juba vanglas, kandmas karistust sissemurdmiste eest. Tunnistajate ütlused, kinnitamata alibid, turvakaamera salvestised ja kaaslaste tunnistused võimaldasid uurijatel mõista Pacello süüdi mõrvas. Nad avastasid, et tal oli pikk ajalugu oma jõukate naabrite röövimisel ja just seda ta üritas teha kuriteopäeval. Kuid täpselt nagu lähedased ennustasid, tuli Maria varakult koju. Number 8. Liberty Squire, keda enamik tunneb kui Libit, sündis 1998 aastal ja kasvas üles West Wycombes, Buckinghamshire'is. 2019. aastaks oli ta sisse astunud Hulli ülikooli, kus ta õppis filosoofiat. Selle aasta 31. jaanuaril läks Inglismaad pärit tudeng koos sõpradega õhtul välja, kuid kadus õhtu udus jäljetult. Nad otsustasid minna Kingston upon Hull, mis asub East Riding of Yorkshire's. Kell 23.20 lahkus seltskond piirkonnast ja suundus Wellisse, mis on populaarne ööklubi Hullis kesklinnas. Kuigi kõik tema sõbrad olid joonud, teatati, et Libby oli neist kõige rohkem joobes. Nii palju, et Welli töötajad keeldusid teda sisse laskmast. Sõbrad kutsusid takso ja Libby viidi tagasi oma koju Wellesley Avenue'l. Aga tudeng ei läinud oma korterisse, vaid jätkas teed mööda tänavat, nagu on näha tema viimaselt teadaolevalt turvakaamera salvestiselt. Valvekaamerad olid vaiksed tunnistajad Libby liikumistele, jälgides, kuidas ta suundus Beverly teele. 10 minutit hiljem leiti ta pool miili eemal tänaval nutmas. Möödujad püüdsid abi pakkuda, kuid ta oli arusaamatu ja väidetavalt agressiivne. Ta kadus peagi pärast seda ja sellele järgnes Humberside'i politsei ajaloos suurim kadunud isikuotsing. Üle 100 politseiniku ja töötaja otsisid tõendeid. Spetsialiseeritud meeskonnad uurisid lähedal asuvaid veekogusid River Hill, Beverly ja Barnstaple Drain. Nende jõupingutuste käigus vaatasid uurijad läbi valvekaamerate salvestisi ja märkasid hõbedast Astra autot Libby viimase teadaoleva asukoha läheduses. Astra seoti peagi 24-aastase lihuniku Powell Relowitchiga, kes arreteeriti kadunud naise röövimises kahtlustatuna. Uurimise käigus leiti, et tal oli rida süüdistusi, mis olid seotud vošerismi, avaliku sündsusetuse ja sissemurdmistega. Ta oli piirkonnas naisi jälginud ja oli nende vastu toime pannud mitu õigusrikkumist. Kui ta oli vanglas, leiti Libby Squire'i surnukeha. Kalamees leidis ta Humberi suudmest 2 kuud pärast tema kadumist. Kuigi lagunnamise aste takistas uurijatel tema surmapõhjust kindlaks tegemast, esitati Relowitchile siiski süüdistus selles kuriteos. Pärast 6-päevast hoolikat arutelu leidis vandekohus, et kahtlusalune on süüdi Libby ründamises ja tema elu võtmises. Järgmisel päeval mõisteti talle vanglakaristus, kuna kohtunik pidas teda väga ohtlikuks isikuks. Suur aitäh, et vaatasite! Kui sulle see video meeldis, siis kindlasti vajuta meeldib nuppu. Ära unusta ka tellida ja vajuta teavituskella, et olla kursis kõigi meie tulevaste videotega. Minu nimi on Top 5 Unknowns ja kohtume järgmises videos.